Bonzour pour ki fek zwenn nou la bomaten, ou zwenn nou dan topik konversasyon. Parey mon ti'n dir pli boner, ozordi nou pou annan de interview dan topik konversasyon. Nou premye, byensir, nou pou koz en pti pe lo sa pre-Easter clean-up ki konmanse demare apartir ozordi. E pour sa, mon annan Darrel Clotilde, ki zofisye an sarz, senior plito, kot LWMA, ki responsab pour tou bann landfill. Ler mon dir tou, savedir lo sa de zil osi, Praslin avek La Digue, e pour vin eksplik en pti pe sa aktivite pandan sa 4 zour, ki mannyer i pou deroule. Alor, Sesel, fer parey ou labitid, dyalog avek nou, parey ou abitye fer tou le bomaten dan Bonzour Sesel. Sirtou ou ki annan bann pti salte kot lakour la, ki mannyer ou pou fer pour sa pre-Easter clean-up. Darrel, bonzour. Bonzour, Carol. Konman sa va la bomaten, ou anform? Byen, mersi, ou menm, ou fer mon lev granmaten. Mon fer ou lev granmaten, me fer ou lev granmaten. Bomaten, mon fek dir nou bann zonm for, nou bann fanm for, fodre nou lev granmaten. Wi, wi. Konmsi ou pa bann dimoun granmaten, ou? Non, granmaten, granmaten menm, mwan. Ou pa early bird selman. OK, Darrel, nou pe koz en pti pe lo sa pre-Easter clean-up ki pou fer apartir ozordi. OK. E i pe al lo 4 zour, li, en? Yes. Ozordi, annou koz en pti pe lo la, premyerman sa non, pre-Easter clean-up. Well, sa i, mon kapab eksplike, nou'n war pour dir, ler nou fer clean-up Septanm, i kout nou bokou pour nou fer li zis en fwa dan en lannen. So nou'n deside pour nou etal li lo en lannen, pour nou kapab redwir en pe son kou, akoz i kout nou bokou milyon zis pour fer sa clean-up Septanm. So apre nou'n swazir bann levennman dan lannen. Parey mon depite in eksplike yer swar, nou'n swazir bann mwan ki dimoun i kapab mazinen. Nou konnen pour dir be la, Easter pe vini. Dimoun ganny peye. I annan clean-up. I annan clean-up pe vini. Apre nou swiv par sa enn Septanm. Apre Desanm, ou konnen Desanm, dimoun i kontan. Si sa pti fridge i konmans kase, nou bezwen rod en lot. Pran sa enn vye met o bor bin. So sa i ki nou le nou aranze. E Darrel, ou konnen, parey ou konnen, semenn prosenn i tonm lo Lasemenn Sent. Yes. E sa pre-Easter i konmans ozordi ziska Dimans, en. OK. Ler i dir kanpanny netwayaz lemonn, sirtou sa enn Septanm, tou kalite salte ou war i ganny mete o bor semen, dan bann bin partou. Yes. En pti pe la, lo sa 4 zour, ki mannyer i pe deroule? Mwan, si mon annan mon salte, mon fridge, mon cookers, ki mon kapab met dan bin la, oubyen mon bezwen al lo landfill? Non, nou pe ankouraz dimoun pour vin direkteman lo landfill. Nou pe fer li free pour bann piblik. So, zis, si ou annan pick-up, ou pran pick-up, ou desann, ou vin zete. Oubyen sinon, asosye vwazen, desann, vin met lo landfill. Nou pe koz kalite salte la? Nou pe koz for, parey nou war o bor bin, tou kour o bor bin. Pa dan bin, parey nou war o bor bin, nou war bann gro tron dibwa, bann brans, bann vye cooker, vye fridge. Sa ki nou pe ankouraz dimoun de pas met o bor bin, vin lo landfill. I pou free, sa 4 zour, pour manm piblik selman, en. Pa pour bann gro kontrakter, pour bann biznes. Akoz? Ki arive, biznes, mon krwar, nou kapab pey en pti zafer pour nou vin. Savedir sa 4 zour pa pour zot la? Non, i zis pour piblik. Bon. Apre pour bann dimoun ki fer bann louvraz volonter, e osi zot osi zot kapab, ler pe fer louvraz volonter kot bann dimoun aze, ou kapab vini, vin zet lo landfill free. Me ki pe arive si ou war de manman pick-up i vin lo landfill, parey ou dir free la, en? Nou pa pe, ou pe dir pa bann gro, gro biznes. Yes. In fini fer tou bann zafer, once ki in ariv lo landfill, ou ale prezan ki zot war pour dir i en gro biznes, ki zot fer, zot fer li tournen? Non, nou fer li peye. Peye? Ya, i pey son fee parey normal. Konbyen i peye? I depan kalite salte ki ou pe anmennen. Parey feray normalman i free lo landfill. Green waste osi i free, pa anba 1 tonn selman. De ki son sot 1 tonn, nou fer pey 50 roupi a bokou, 50 roupi. E nou annan salte mix ki li osi i 150 roupi par tonnaz. So, i pa bokou, en pti larzan. En pti larzan, touzour keksoz. Wi, touzour keksoz. Kote i ale larzan apre? Dan fon gouvernman. Dan fon gouvernman. Pour nou kapab kontinyen run sa landfill. Yes. Pour en lakour ki kekfwa, dizon, ozordi ki demen, pe anmas son bann salte, pe met dan pick-up. OK. Mazinen en sel pick-up pour en lakour, parey ou dir, sa asosye avek vwazen. Yes, yes. Ki mannyer i pou bezwen klasifye son bann salte dan sa pick-up? Parey si ou annan fey ver, ou annan feray. Sa ki nou dir green waste. Yes, green waste. Ki ou fer, ou pran tou feray, ou met li avan dan ou pick-up, ouswa ou kapab met li apre. Konmsi si ou met feray devan, pa melanze ansanm avek sa. Akoz sa pick-up la, non? Wi. Pa met sa feray ansanm avek sa, Konmsi lo sa green waste, swa green waste lo laferay, ou met ou feray byen dan kwen, apre ou met ou green waste pli devan, ki ler ou vini, akoz nou pa met salte lo landfill en sel landrwa nou. E non, sak son bout, wi. So, ler ou vini, si ou vini green waste avan, non, me nou kot green waste, ou zet ou green waste, apre ou fini, ou divert lo kot feray, ou zet ou feray, apre ou sorti. Sa ve dir, dan premye letan i vini landfill, lekel ki premye, green waste ki avan? Nenport, nenport, sa ki nou war i pli fasil pour zet avan. Si green waste i avan, nou fer ou zet ou green waste avan, si feray i avan, nou zet ou feray avan. Sa ve dir, sa dimoun ki vini, li avek son ta salte dan son pickup, fodre i anmenn de trwa zonm, akoz li menm ki pou zete? Yes. Si ou pickup pa ti pou bezwen, ti ou menm, yes. Akoz nou pa, dan lepase, nou ti ede, nou ti fer bann, parey si annan masin, nou landfill, nou fer ede tire. Be i annan dimoun apre, ler ou fini ed li, si i dan pe ede, ou konnen, aksidan i arive, i le claim domaz akoz dan pe ede, sa kekfwa sa excavator napa pli son. Wi, wi. Imen sa. Wi. Dir mwan en pti pe prezan la, dan letan, konnen nou pe pas fer fas avek sitiasyon COVID la, non? Yes. Ki mannyer bann lobzervasyon, protokol, prosedir pour marse la? Bon, i parey dan tou landrwa, ler ou vini, fodre ou fer sir ou met ou mask. E nou pa ankouraz dimoun, kot nou lofis, lo landfill, kot nou peye, nou'n fer sir avan sa, nou ti kapab kominik ek dimoun, me nou'n fer sir nou'n bare, so nou pa ganny sa kontak direk. E annan tanperatir osi ki pe ganny pran avan ler ou antre lo landfill. Yes. Se tou? Yes. I parey dan tou landrwa. Bann lezot prosedir. Wi, ou non osi, ou pran ou non, ou nimero telefonn, ou tanperatir, e fer sir ou pe met ou mask. Sa ve dir, sa ki vin dan pickup osi bezwen minimiz lakantite dimoun? Yes, yes. So, at least vin ek de, si ou kapab vin ek de dimoun deryer. Akoz nou pa le ki ler ou vini, ou annan ou kat, senk dimoun devan dan pickup. So, i pa normal, ou konpran? Pa ideal. Yes. E parey ou poster ki ou'n anmennen, pre-Easter clean-up, i annan. Sa ki mon kontan avek, se ki an Kreol. Yes. Se ki nou, i konmans apartir le 25, se ki ozordi, yes, i ale ziska le 28 Mars, e zot pe ankouraz tou piblik, NGO avek bann group kominoter pour pran sa aktivite netwayaz, pour gard zot lanvironnman prop. Yes. Selman i apartir 8 er ziska 3 er. Yes. Eksplik en pti pe la, sa detay. Well, nou, ki arive, nou landfill i ouver 7 er edmi, piblik. So nou konmans 8 er, akoz menm si ou ouver 7 er edmi, pa tro dimoun ki vini 7 er edmi. So nou met li 8 er, apre i donn nou letan, i donn nou letan osi pour nou prepare avan ler piblik i vini, pour vin dan landfill, pour vin dispose. Nou fer sir landrwa i safe avan ler ou antre. Yes. E si ou fek zwenn nou lo televizyon, nou'n met poster ki Darrel in anmennen pour share avek nou, partaz avek nou en pti pe plis detay, i lo la, parey nou vwar an Kreol. Ler, apartir ozordi, ant 8 er ziska 3 er apremidi toulezour, ziska le 28 Mars, ou a kapab fer pti demars, en pti pickup, pey en pti larzan, met tou bann salte ladan, e ou ava anmenn li lo landfill. E Darrel, i ferm 3 er apremidi, ki arive si en dimoun in vini, kekfwa i ti la depi bann 2 er 45, 3 er mwen 10, kekfwa in dan laliny tou sa letan, letan i pe ariv pour li zet son salte, 3 er in fini sonnen. Ki mannyer ou marse la? Landfill i ferm 4 er. So, si 3 er, 3 er kar ou'n arive, nou kapab akomod ou ziska pour les ou vin zet ou salte, akoz normalman ferm 4 er. Nou met sa 1 er tan avan ler i fermen, pour nou kapab, akoz nou bezwen manage salte avan ler. Nou pa kapab kit salte zis la koumsa menm lo landfill, nou bezwen fer sir nou pe kouver li, nou pe fer li byen. So, sa nou donn sa 1 er tan pour nou kapab fer nou bout avan ler nou osi nou fermen. So, 3 er, 3 er en kar, 3 er edmi, nou kapab still akomod ou. Yes. E letan nou pe gete sa, sa kanpanny i diran lo 4 zour, yes, nou pe koz Sesel la. Yes. Enkli Praslin, La Digue, Mahé, Praslin, La Digue, yes. Tou sa, tou bann distrik. Yes. Kolaborasyon, kominikasyon avek bann DA's office, ki mannyer in deroule? Well, normalman nou travay pros avek bann DAs, me selman la nou pe ranforsi plis e nou le ki bann, pa zis DAs, bann MNAs osi i zwenn nou dan sa lalit pour nou kapab kit Sesel prop. Akoz Sesel nou pa kapab kit li prop zis Septanm. Nou bezwen kit li lannen antye. Toulezour nou bezwen netway se nou, non? Sa menm sa, nou pa kapab esper Septanm. Si nou fini kas Zanvye, nou pa kapab esper Septanm pour nou al zete. Nou bezwen zet toulezour. Sa ve dir la osi, pandan sa 4 zour, pre-Easter, avan Pak, e osi tou sa ki zot ti fer pandan kanpanny netwayaz lemonn, nou pe koz menm zafer, menm salte. Yes. Sel diferans se ki olye al met dan bor bin, vin lo landfill. Yes. Akoz pei mannyer i ete la, nou napa larzan. Napa larzan? Pour nou kapab, sa gro bidze ki nou abitye gannyen, ki nou abitye rod, rod partou pour nou fer clean up. Nou abitye tap laport bann biznes pour ed nou. E biznes isi, ou napa, COVID in arive osi, i napa pour li, sa fer son travayer, so i pa pou kapab donn ou pour al fer. So, savedir, ou salte, ou responsabilite osi. Ler ti bon, ou ti anmenn li kot ou, ti gou. So, ler i kase osi, annou pran pti bout responsabilite pour anmenn li landfill. Depoz li. Alor, Sesel, si ou annan ou bann salte enkli green waste la, apartir ozordi ziska Dimans, i bann zour pour met tou sa la, detay li byen, separ li byen, e fer sir ou anmenn li lo landfill, kot laba ou a ganny bann zofisye ki ava diriz ou lo ki mannyer pour mete, e mazinen, tou sa la i free depi ozordi ziska Dimans ant 8 er a 3 er. Dan ou kapasite zofisye senior e responsab tou bann landfill, Praslin, La Digue, ki mannyer i marse? Parey menm. I napa diferans, nou ler ouver, nou ler fermen, i parey. Tou prosedir ki nou fer Mahé, Praslin, La Digue osi, parey. I napa okenn diferans. Yes. Landfill Praslin, li kot, ki zot pou fer li? Once ki tou sa la in fini al zete. Well, nou fer nou prosedir, non, parey green waste, nou proses li. E feray osi, nou dan prosedir pour proses li osi pour eksporte, wi. Yes. Zot in deside fer li trwa fwa par lannen prezan. Yes. La ou gete, tou sa salte, zot kapab zere tou sa salte tou le lannen? Yes, nou bezwen. Ki arive, parey salte, i annan diferan kalite salte. Parey feray. Feray i antre toulezour, me feray i ganny proses. I ganny proses, i ganny eksporte. Green waste osi, i ganny proses, i dekonpoze, e ou kapab ganny servi, i kapab ganny servi dan bann landrwa zarden partou. E la, vi ki nou ganny en gro masin, zis la ou, ki nou pankor konmans son prosedir kraze pour fer lezot keksoz avek. Yes, me selman, nou pe al rezoud sa problenm soon. Akoz masin in fini arive, tender prosedir pe ganny fer, so soon, soon enough, nou pou konmanse avek li osi. Yes. Savedir la, apartir ozordi, ou pou ale vini Praslin, La Digue an menm tan, oubyen ou zis Non, ou donn direktiv? I annan reprezantan lo La Digue ek Praslin, i annan bann dimoun ki travay laba. So, pour mwan monte desann laba, avek sa COVID. Ou per? Mon pa per. Non, i annan reprezantan laba, i annan dimoun ki pe travay laba toulezour. E zot konpran byen sa louvraz. Yes. E Darrel, pour benefis bann dimoun ki pe regard nou la bomaten, ki ou pe konsey pour donn zot la bomaten, bann ki deside pour vin, konnen annan bann ki esper de Dimans 2 er pour anmenn salte, kanmenm in dir konmans ozordi. Ki konsey ou pe donn zot? Well, annou servi byen sa letan, annou servi byen sa letan ki nou pe donnen akoz ou kapab vini Dimans ou, selman Dimans, make it on time. Akoz dan lepase, nou ti fer sa clean up Desanm, e ou remarke ki vre, i Dimans, Dimans i sa zour ki nou ti ganny plis. Akoz toultan koumsa, ou konnen akoz? Pa konnen akoz. En mantalite sa? I paret mwan akoz Seselwa tou kou i esper dernyen moman, menm partou ou war sa. Parey lekol i konmanse, dernyen zour ou pou war tou dimoun anvil, aste zafer lekol. I parey partou, mon krwar i dan nou listwar, dan nou kiltir. Yes. So, letan ou gete, tou le lannen, mon'n fer sa remark, mon'n obzerv sa, letan Dimans i fini, in sipoze dernyen zour Dimans, ariv Lendi lazournen oubyen Mardi, pa tonm lo Mardi, la ou pase o bor bin ou war sa bann zafer la. Yes. Ki mannyer pou arive la, sa enn la, pour Easter, pre-Easter clean up? Well, si in ariv o bor bin, nou bezwen rod en fason pour nou tire, me selman sa nou pe ankouraz dimoun. Annou servi sa letan free la. Annou vin met lo landfill, akoz si arive ki nou pase, nou war bann pick-up, akoz i annan bann pick-up ki fer sa. Zot pa servi landfill, zot krwar pour dir o bor bin i en landfill. O bor bin pa en landfill, o bor bin i bin. I annan dimoun ki vini dan en pick-up, i pran, i tip o bor en bin. So, si en dimoun i ganny war pe fer sa, nou bezwen deal ek li. E bezwen fer sir ou pey konsekans. Eski i annan en lamann ki pou bezwen peye, ouswa i bezwen sanction li? Yes, i annan son lamann ki ou peye. Yes. Wi. Selman fodre zot war sa dimoun dan spot. Yes, fodre nou annan ase levidans pour nou kapab pourswiv li. Kalite levidans pe koz la? Portre, si nou vini nou war ou pe tip dan ou pick-up, nou tir ou portre, nou war ou, oubyen menm si sa salte ki ou'n vin zete, parey i annan dimoun ki zet salte, ou war son bwat, i annan son logo lo la, son ladres, e nou bezwen trace, akoz ki ou bwat, ki annan ou non lo la, i dan en gro ta salte o bor bin. So, ou bezwen accountable pour bwat ki o bor bin, ek ou logo lo la. Ou konpran? Eski zot in deza antre dan konfrontasyon dan lepase avek bann dimoun ki'n vin, parey ou dir, pran zot pick-up, zot in vin dan bor bin konmsi zot lo landfill? Eski zot in deza antre dan konfrontasyon avek en dimoun koumsa? Tanzantan. Tanzantan. E ler nou vini, nou anonte, pou fer ou anmase. E ou pou bezwen anmase. Yes, ou anmase, wi. Menm si ou pa konplent, ou bezwen anmase, akoz ou ki'n zet li ater. I pa sipoze ganny zete ater, si ou ganny zete lo landfill. So, ou bezwen anmase. Anmase lo landfill? Yes. Oubyen al zet dan lot bin? Nou fer sir nou pran son nimero pick-up e nou kontakte landfill lo weighbridge, nou fer sir sa pick-up i antre lo weighbridge, lo landfill, pour zet sa salte. Me ki i dir letan ou tyonbo li konmsi pour li, in vin met sa lo dan bin? Sort kalite leskiz, i pa ti konnen, landfill in fermen, i pe degaze, oubyen i napa ase larzan. I dir sa kalite leskiz dimoun i donnen. Ou'n dir napa larzan, so mon tann ou, mon dir ou, ariv Lendi pour tonm lo Mardi, nou war ou bor semen, ou bor bin, sa bann gro zafer, ou dir ou pou bezwen anmase. Kot pou tir larzan la? Non, ba, ki arive, i annan bann kontrakter, parey bann kontrakter ki tir salte dan bin. Dan zot kontra, i annan sa bout kot, menm si ou bor bin, i annan zot letan ki zot tire. Me selman, pa akoz ki en kontrakter i bezwen tir o bor bin, ki ou pou bezwen met li o bor bin. Konpran? Mon konpran en vwazen, i napa mwayen pour byen, i pran en fridge en zour, i met o bor en bin, kontrakter tire, ou pa kapab toulezour vini war en gro ta salte o bor bin, ki i pa zoli. Ou pa kapab tir salte toulezour lakaz osi, non? Once ou'n tire, ou tire, non? Wi, ou tir li en fwa, i fini. Akoz ler ou met salte, ler salte pa dan bin, i o bor bin, i la menm la ki ankouraz bann vermin pour vin o bor bin. Apre ou menm ou vwazen, ler ou met ou, ou ki'n met ou fridge o bor bin. Apre ou konplent ek mwan, ou dir mwan i annan lera. Be lekel ki'n fer lera? Mwan oubyen ou ki'n pran ou bin, ou fridge, ou met o bor bin? Ou konpran mannyer i vini? Dabor, en madanm ki'n call nou la, i dir, bon, dabor i dir nou bonzour, nou tou le de bonzour madanm ki'n call, i dir i pe koz sa zafer pick-up ki zot pe dir fodre al direkteman lo landfill, ouswa asosye antre vwazen. Li, i pe dir pour dir pa tou dimoun ki kapab afford, pa tou dimoun ki annan pick-up. I dir si a lavenir, en, i dir a lavenir, dan zot nouvo proze kekfwa, zot pe kapab fer en stratezi ki zot fer pas kot tou lakaz, zot provide zot kamyon transpor, pas kot bann lakaz, koumsa i pe dir, konmsi tou dimoun i asosye, i pey en larzan, e sa larzan i al ver zot, byensir, konmsi zot anmas tou sa bann salte. Ki ou panse lo la? Well, i en bon lide ki madanm i met devan. Me, e osi nou kapab menm, bann kontrakter ki'n deza la, pe tir salte pour nou, zot menm zot kapab ouver en biznes zot menm, ki zot pas kot bann. Dan lefitir, nou kapab gete, nou kapab al dan sa laliny. Apre osi, i annan, lo landfill, nou annan kontrakter ki pe manage feray. Me selman volim feray ki annan, i pa kapab, i pa posib pour li pas kot sak lakour pour li anmas feray. Me nou dan prosedir pour nou met plis kontrakter, konmsi bann biznes lo sa landrwa pour process plis feray. E ler ou'n fini process feray, i nepli annan. E sa i pou ankouraz sa bann dimoun pour konmans bouz dan distrik, pour al rod zot menm. E ler ou annan en biznes feray, ou konnen ou bezwen kit ou biznes running. E si ou napa la avek ou, ou bezwen konmans bouz dan bann distrik pour konmans rode. E sa nou kapab ankouraz zot osi pour fer, wi, wi. Diran sa 4 zour la, apartir ozordi ziska Dimans, kot green waste i konsernen. Konmsi letan ou pe gete, apard ki lezot feray, for feray la nou gete, en, toultan ou war washing machine, en gro matla, en lili, bann fridge menm, me selman sa green waste toultan i la li. Eski zot pa'n fer okenn leksepsyon sa lannen pour pandan sa 4 zour la, pour sa pre-Easter clean up, pour pa met, pa enkli green waste ladan? Well, green waste i enn bann pli gran, pli bokou salte ki ou war o bor bin, en. Toulezour. Yes, mon pa konnen akoz ki Seselwa in adopte sa kiltir lontan. Ou a dir dimoun i koup feyaz toulezour. Wi. Mon konnen ki zot vid dan sa fler, ki pous vitman, apre bezwen koupe. So, lontan, nou ti koup nou feyaz, nou ti met kot nou, nou ti met anba miray, landrwa, ti vin konpoz. Me konman la, konman ou koupe, premye landrwa ki ou mazinen, o bor en bin. Akoz sa, en? Pa konnen, mwan, kot nou'n al mal, mon pa konnen. Mwan, mon war dimoun pase avek bouret feyaz. Ou war bouret, mon war pye. En pye antye, en pye antye, wi, ou koup en pye mang antye, ou pran met o bor bin. Konmsi sa pye mang nepli son problenm la, prezan problenm LWMA prezan, ou vin ser sa ki'n pran met o bor bin. So, mon krwar nou bezwen sanz sa latitid. Mon mazinen, apartir ozordi ziska Dimans, sa bann pye mang pou ganny mete lo landfill la. Bon pe, bon pe. Me selman, mon pe mazinen, avan ler pye mang ti vin pli gro ki sa, ou pa ti war pou koup li konmsi, ou esper li ariv sa groser. En mantalite sa, Darren. Darren, pour nou terminen, mon a donn ou dernyen laparol lo, apartir ozordi ziska Dimans, enkli nou de zil, Praslin ek La Digue, mannyer tou keksoz i deroule pour nou kapab fer li byen, ler i dir ou Dimans 3 er, zot pou dir, MWA i a dir pou dir mission accomplished? Well, yes, si nou pe gete sa ki nou ti fer Desanm, in donn nou plis lanvi pour nou kontinyen. Akoz nou war, nou'n anmas nou apepre 350 a 300 a 400 tonn salte, zis dan sa 4 zour. E nou'n ganny apepre 70 pick-up zis dan sa weekend, konmsi ki ti anmennen. Savedir montre ou pour dir i annan bokou salte laba deor ki demande pour vin anmennen. So, nou pe ankouraz dimoun anmennen landfill, e annou fer li byen. Annou pa esper dernyen zour, Dimans, pour nou vin landfill. E nou pe mazin, la pour le moman, nou pe fer trwa. Trwa. Si nou war pour dir bezwen katriyenm. E bezwen katriyenm, nou pou bezwen fer. Nou pou bezwen fer, e nou bezwen kit Sesel prop. Yes. Darrel Clotilde, zofisye responsab pour tou bann landfill kot Lazans pour Lanbeli e Zesyon Salte, in dir zot la Sesel, si ou annan ou salte, apartir ozordi konmans triye, met li an ord, pa anmenn Dimans 3 er, ou annan ozordi, demen, Sanmdi, Dimans, pour ou kapab fer li. Pa dan bin, direk lo landfill, e sa i pou nanryen. E si okenn keksoz, okenn lenformasyon, kontakte Darrel, ouswa donn en call kot Lazans pour Lanbeli e Zesyon Salte, e zot a diriz ou lo ki bann keksoz pour fer, me selman moderasyon, swiv tou konsey, protokol ek prosedir lasante. Non, Darrel? Yes, ou bezwen swiv. Darrel, mersi bokou pour fer en pti letan. Mon konnen ou ankor annan bann interview pour al fer ozordi. Savedir ozordi ou pa lo landfill la, ou? Bezwen ale, nou a gete en kou apre la. OK. Pas en pti kou. OK, Darrel, mersi pour fer letan. E bon kouraz pour sa 4 zour ki pe vini. Yes. E bonn sans. Mersi bokou. Bonn zournen. Osi parey, mersi. Vwala, Sesel, sa ti nou premye topik konversasyon. Parey mon ti'n dir pli boner, apre nou pou al koz avek Kurt. Kurt in arive, nou pou al koz en pti pe lo Lazournen Mondyal pour Teat. E tre byento sa, i Sanmdi. E letan nou zwenn Kurt, avan nou zwenn Kurt, nou a pran en pti poz. En zoli zour pour lanmour. En zoli zour pour avek mwan. En zoli zour pour lanmour. Pour resant sa lavi, larmoni parfe. Bann zaris ki pe zwe dan lorey, en nouvo zour, vreman en zoli zour. Soley dir bonzour kreasyon. I ekler bann lavi ki ti dan fernwar. Lakanpanny i vivan avek mouvman lanatir. Oh, labote partou, me ou leker, eski in eklere avek lalimyer lape, avek lalimyer lazistis? En zoli zour pour lanmour. En zoli zour pour avek mwan. En zoli zour pour lanmour. Bann zoli kouler pour nou partaze. Sot avek mwan dan losean lanmour. Bengny nou dan lanmer lape. Annou desann dan kouran lanmour. Son kouler i apel mwan, i donn laswaf pour Mon anvi tranp mwan dan batman bann laroul, ki a lav tou move vibrasyon. Desann avek mwan dan losean lape, dan losean lazistis. En zoli zour pour lanmour. En zoli zour pour avek mwan. En zoli zour pour lanmour. En zoli rev pour nou partaze. Sot avek mwan dan sa losean lape, dan lanmer lazistis. Wi, ou dir mwan ki later in sanze. Me mwan mon vwar ki ou leker ki'n sanze. Ou vwar zonm in vin pli enbesil, ranpli ek zalouzi, ranpli avek laenn pour destriksyon. Si nou mars ansanm lo semen lape, eski ou a pe vin avek mwan? Mon lev mon rido, mon regard deor. Pour sa zournen ki devan nou. Vreman bann zoli kouler partou. A vreman en zoli zour, en zoli zour, en zoli zour pour lanmour. Nou retournen dan topik konversasyon, parey mon ti'n dir, prezan se Kurt Lagrenade ki zwenn mwan. Nou pou koz en pti pe prezan lo Lazournen Mondyal pour Teat ki tonm le 27 Mars. En lazournen ki ganny selebre tou le lannen, me eski la keksoz pou parey? Eski i annan diferans akoz sitiyasyon COVID-19? Alor Sesel, dyalog avek nou, parey ou fer, ou ki kontan teat, ou ki dan sa domenn, koz avek nou la bomaten. E Kurt i senior drama instructor kot Departman Kiltir e i osi en theatre practitioner. Avan tou nou konmanse, mon annan en ta tit lo ou la, en. Drama instructor, Departman Kiltir, theatre practitioner. Eksplik en kou sa. Kisisa sa? Well, premyerman, mon dir bonzour tou dimoun. Well, en theatre practitioner i en dimoun ki pratik teat dan tou son splander. Ler nou pe dir dan tou son splander, nou pe koz ekri, design, directing, acting, well, tou, tou konmdir koze. E mon enn sa bann dimoun ki pratik li an kantite. Apre senior instructor kot Departman Kiltir, mon montre marmay sa la li menm, bann teknik dan acting, yeah. Avek laparisyon COVID-19, mon dir COVID-19, depi 2019 in la, toudabor, konman instructor, drama instructor, ki mannyer in deroule? Preski 2 an la, ki mannyer keksoz in ete? Eski in parey dan lepase? Non, in sanz konpletman. Lannen pase, fransman pour dir, nou ti pe gear up pour nou al met nou en teat. Ti pou tonm dan bann Me koumsa. Ler COVID in vini, in met tou keksoz otaz. Mars osi ti menm parey, ti pou World Theatre Day lannen pase. Ti'n prepare pour fer en keksoz ankor, nou pa'n kapab fer li. Pa'n fer nanryen, nou pa kapab fer nanryen. Zis sa zour in pase trankil. E la sa lannen ankor, nou ti'n prepare avek bann marmay, bann marmay konservatwar ti pou fer en prezantasyon stand-up comedy, bann workshop koumsa, ti pou mark World Theatre Day, ankor en fwa. Nou ankor otaz akoz bann marmay, paran pe ezite pour anvoy marmay, so nou pouse pour Avril prezan, mank li ankor. So, ou kapab dir, met nou otaz, selman COVID nou pe fer teat lo li byento li osi. Ah bon? Me nou bezwen aranz li. Konman ou dir teat, ki fer mon mazin sa, en teat dan 5 minit, ki ti top, mon kapab dir, e zisteman, Kurt, avan nou kontinyen, nou a zis fer Sesel reviv sa enn 5 minit. En pti avangou, 5 minit. Dapre 5 minit, koman? Be wi, ale. Relax. Relax. My friend, ou tande ki'n dir, in touy 10 dimoun a bouk. Mon pa anvi antre dan premye 11, mon. Si ou anvi antre la, be my guest, akoz sinon li pe ale li. Touletrwa ti antre dan stasyon, ti raporte. Apre la, ti kit stasyon, ti disparet. Sesel sa? Wow. Yes, yep, yep. Yeah, man. Happy, happy. Alo, nou tou ki la. Fodre nou reste la. Ok. Ok, ok. Akoz a sa moman, sa dimoun i kapab pli danzere ki zanmen. Wi, ok? Wi, wi, wi. Very good. La. So please, everyone, take a seat. Yes, yes. Take a seat. Akoz nou pa esper rezilta. Take a seat. 5 minit, sa pyes teat, sa, tou dimoun ti kontan sa enn, e ou ankor kapab mazinen sa letan, konmsi la, in pas 2 an, en teat pa ankor ganny fer? Well, i strange, konmsi koze, lo baz de sa ti 2 an pase, 2019, in pran en bon pe letan pour fer li. Nou, ler nou ti'n relanse, group komik lokal, nou ti'n relanse 2017 avek Baze Simityer, nou lentansyon ti pour met en teat toulezan on. Me parey nou konnen pour dir sa COVID in met nou otaz, men si nou ti konnen, nou ti pou aranz zafer pour li menm, nou osi, ou konnen. Me la, ou annan 2 an, apepre nou pe al lo 2 an depi ler i pe... Ya, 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 2 an, me nou prodiksyon i la, li pe asize la, pe esper son letan konmsi, akoz ou konnen pour dir teat li, son problenm, se ki nou bezwen sa live audience. Ou konpran? Akoz ler ou regard teat lo televizyon, no offense, ou pe regard dokimanter, ou pe regard keksoz ki'n pase. Me teat i sipoze live, ou sipoze eksperyans li, son latmosfer, son klima. Sa se piman teat. Once ou get lo televizyon, i en dokimanter. Fodre dimoun i vin get live. Fodre ou get live, akoz live, i parey ou pe get en match foutbol live. Konbyen ou pe konpran, me latmosfer pa parey, i pa konmsi i tonm kouma. Ler ou dan stadium, ou pe get sa, ou pe tann dimoun pe kriye, pas son komanter, koumsa i ete. Akoz akter i feed off the audience as well, li osi. Apre, ou pe riye, ou pe fer, konmsi parmi en ta group dimoun, tandis ki se ou. Wi, apre la ou pe gete. Kamera, i annan keksoz ki pa pe capture osi, ki pe arive dan lot kwen laba. Ou konpran? Akoz kamera pe focus lo la, ou pe war sa ki kamera pe donn ou. Me ler ou dan en lasal, ou pe war sa, war sa, war sa. I zoli pour gete, war. Konmsi mon pou vreman look forward pour sa enn, sirtou COVID, konmsi mon pa konn son tit. Me selman ou a dir konmsi pour enn ki pou lo la tou sa enn, sa enn. Ya, nou bezwen fer keksoz lo li. Sa mon plis ki asire, i annan ankor dimoun deor pe mazin kree keksoz lo li. Ou annan volim 2 tou, a manke. Ben wi, ben sa en liv sa. Sa en liv, mon krwar li konmans son zistwar dan Wuhan, ki mannyer ti vin Sesel, ou konnen kalite, ou konpran? Me selman, Kurt, sa lazournen, parey nou dir, mondyal, i le 27 Mars, e i apredmen, i Sanmdi, ki mannyer zot pou obzerve? Zis get li pase koumsa menm san fer nanryen? Malerezman, nou bezwen fer koumsa kekfwa, SBC, mon konnen zot pe al rezwe dan 5 minit, wi, pou repase li. I en pe trankil, trankil, NSC osi, in rekonnet, NSC pe organiz bann pti aktivite parey, bann interviews parey la nou pe fer la, NSC ki'n organize. I pou trankil, nou bezwen soufer en pti pe, bann dimoun ki pratik teat. Mon konnen pour dir the International Theatre Institution ki baze Lafrans, zot osi zot vreman dosil, trankil, zis zot pti mesaz zot anvoye pour sa lannen. Apard sa, i trankil. Mon pa konnen si en zour nou pou devise en fason pour live stream keksoz, I don't know, mon pa konnen. Me selman sa lannen, dizon, wi, COVID in la, kekfwa keksoz ti pou pli stabilize ki nou ete, kekfwa ti preski fini. Yeah. Eski ti annan plan sa lannen? Yes, ti annan. Kwa ki ti'n ganny met lo latab? Ti annan plan, parey mon'n eksplike pli boner, nou ekspekte Zanvye rekomanse. Nou ti pou konmans tipa tipa avek bann marmay drama ki dan klib drama pour konservatwar. Zot ti pou konmans fer zot workshop script writing avek stand-up comedy workshop. Prezan dan sa peryod letan dan 3 mwan, zot ti pou lead up to World Theatre Day, zot ti pou fer zot prezantasyon. Annefe, koumsa ki tou nou'n fer, nou'n fer bann marmay konmanse Zanvye, zot met an pratik, apre zot fer demonstrasyon ki zot in aprann pandan 3 mwan dan World Theatre Day. Ti tou koumsa li. Konpran? Me la, parey ou konnen, nou fek konmanse la Mars, lekol in fek konmans reantre Mars, e nou pe still pe ganny difikilte pour fer marmay reantre akoz zot pe efreye zafer COVID, e ou kapab dir sa workshop in ganny design, ou pou bezwen met marmay ansanm. So nou bezwen espere, esper madanm COVID cool down en pti pe, so tanporerman. Ou bezwen donn li madanm akoz i persiste. Non, madanm i persiste. Apre, mon ganny problenm pour baze la. Dakor avek sa, en? I persiste en kantite. I pa le arete. Anyway. Bann santer, santez la, i sant lo COVID, in dir msye COVID. La, ou konman en drama instructor, ou vini dir en madanm, COVID i en madanm. Anyway, mon pa pou al tro ladan, akoz ou konnen bann zafer, ou konnen bann argiman, ler ou dir, OK, in fini. In fini pour en pti pe letan, apre ou ale repran ankor en kou. Konmsi i pa ankor fini, ti pe pran son poz pour li repran ankor. I annan dimoun ki'n dir mwan vre COVID i en madanm. Mon still pa konmsi pa zot dir, mon pa tro dakor konmsi. Me selman konmsi mwan, mon a poz sa la. Wi, nou a poz sa la. Open to debate, OK. I pou vin en deba byento. E lezot keksoz, Kurt, apard avek marmay, konman drama instructor, lo kote konman theatre practitioner, vi ki Lazournen Mondyal pour Teat, kwa ki ti'n progranmen? Well, mwan, fransman, pour dir, mon ti en pe douse la akoz mon ganny kas an de la, konmdir koze, akoz mon enn, pa tonbe, non, pa tonbe, non, non, non. Se mon fer, se mon tripod pe tenir mwan. Trwa lapat sa. Wi, trwa lapat. Ler ou pe regarde, mon tou kou focus lo marmay avan, pour mark sa lokazyon, akoz once ou kit ek marmay, marmay i mazinen. So, en nouvo zenerasyon ki kapab pick up. Apre nou, mwan menm, mwan ankor, konman theatre practitioner prezan, la mwan mon kontan fer en teat long term la. Pa nou pour 5 minit. Li pran forse 4 mwan, 3 mwan pour prepare. So apre World Theatre Day, tou kou, mwan ti kontan apre 2 mwan pli tar, 3 mwan pli tar, ou war en teat i vini. Koman nou abitye travay nou. Apre, parey dimoun i konnen, teat i pa en keksoz fasil pour kree. I annan son bout ki enprovizasyon, konmdir koze, parey dimoun i dir, en kase roule, konmdir koze. Sa, bokou i kapab fer. Me ler ou pou fer en teat li menm, monte, rehearse, it takes a lot of time. Takes a lot of time. E i kout bokou. Yeah, ekoute. Ekoute, parey la, zis pour donn zot en pti behind the scene, pour pyes teat dan 5 minit. Annefe, sa teat ti'n progranmen pour zwe 2017 li. Dan plas laba dan simityer, prezan ki ti arive, nou pa ti pe ganny sa finans pour fer li. Parey zot trouve, son set i konpletman diferan. I koute trwa la. Zis par sa bann pti billboard deryer, konmdir koze, i koute. Napa nanryen ki bon marse. Napa nanryen ki bon marse. E marmay ti bezwen self-fund. Nou ti anmas nou larzan nou menm. Nou ti anmas nou larzan nou menm. Apre, lo dernyen ler la, bann grant i konmans vini. Ler bann grant i vini, nou fini fer teat, grant apre ki vini. Konmsi, zis mazinen, si nou ti pe espere menm, kantite letan ti kapab pran. Wi, be la, si dan letan COVID la, ti pou napa la. Nou ti pe espere menm, akoz sa pyes teat ti'n ganny ekri depi letan ler mon ti liniversite, 2012, 2015, sa. Ta letan. Ta letan. Me la COVID pou pran plis ki sa. Manman, be la COVID i pran net la. I pran net, mon dir, o, mon vey war. COVID in met en poz lo tou bann zafer ki annan pour fer teat li menm, zanfan avek zot laprantisaz dan teat avek tou bann zafer, me selman tousala i annan reaksyon. Paran ek marmay, ki zot dir? Well, toultan mon demande sa, kan nou pou repran laklas, apre ou tann dimoun pe demande, be kan nou pou war nouvo keksoz. Nouvo keksoz i la, li, be selman nou bezwen annan pasyans. Sa bann pti komanter koumsa, i annan dir i manke. Apre i annan nou bann production house ki pe apros nou, pe dir nou koumsa, be annou met li lo film, be selman still film, ou bezwen al lwe lasal, ki ou napa larzan pour al lwe lasal, tou la. i vin en pti meli-melo, selman nou pe ganny sa lankourazman, at least kot dimoun pe espere pour war teat ankor. Teat, son lafors i ankor la kanmenm, in trankil. Me selman, mon santi en bes lebra la. Wi, i pa zis teat, non, pa zis tou bann la, kot lebra in tonm en kou, i annan dimoun pe dir ou, zot pe al travay sekirite prezan. Zot pe sorti. Zis akoz ke COVID? Wi. Wi, i annan dimoun in al fer debrouy, parey nou konnen, leve debrouye, i annan dimoun bezwen kontinyen pey the bills, pe fer bann keksoz koumsa. Yeah. Okenn lezot pti keksoz ki ou le dir, vi ki pou napa nanryen, parey nou dir, Sanmdi pou pase, nou konnen lazournen mondyal pour teat, me selman ler ou leve, kekfwa ou annan dimoun ki ti dir ozordi, nou ti pe al fer sa, ler 6 er i sonnen, sa lazournen Sanmdi, konmsi ou ankor la. Mwan, si mon ti dan lemonn teat, ki mon en pe ladan, me selman mon ti pou asiz lo mon li, mon dir, man, ozordi lazournen teat, konmsi ti pou annan sa, ti pou annan sa. Konnen mon ti pou down en pti kou, mon ti pou kapab reste lo li en pe letan tou la. Mon ti pou fer ta refleksyon. Wi, be parey la, ki mon ti a fodre dir, annou pa dekouraze, i annan nou training tou ki nou ti kontan fer. Nou pa zis rehearse pour fer en teat, nou kontan train osi, akoz parey en tim foutbol la, ou bezwen konpran ou kanmarad, en lekip avan ler ou al zwe en match. Koumsa nou marse, nou train, apre nou performe. Mon ti a fodre dir avek lotorite konsernen, get en kou teat. Lekel anba ki zot pou tonbe la prezan? Mon pa tro asire, mon tande koze, nou pou tonm anba lofis Prezidan, ki bon keksoz, kekfwa i ava regard nou plis osi. Hopefully, keksoz i ava mars byen, akoz ler ou pe regarde, ler i annan prodiksyon, nou ganny en problenm, nou ganny en problenm finans, nou ganny en problenm lenfrastriktir. E la, pour lemoman, nou gro problenm, pour menm train marmay, se lenfrastriktir. Kot nou ete laba, Teat De Palm in fermen depi Oktob 2019. Pe letan sa? Yeah. Napa lespas, sa ve dir la? Napa lespas la. La, be la nou bezwen share avek lanmizik prezan. Konpran? Gran mersi, nou annan bon koperasyon, nou bezwen share avek lanmizik. Teat De Palm i down. Depi Oktob 2019, la pe al fer, si nou esper Oktob 2021, fer 2 an, kalkilasyon senp. Apre i annan nou Teat Nasyonal li osi ki pe renouvle, ki'n pran li pros 3 an li osi. Bon, ICCS. Apre i annan ICCS, ICCS selman i fer pour performans, i pa pour tro zoli pour nou al fer rehearsal. Al fer rehearsal laba. Apre i koute. I annan, wi, of course, nou tap laport. Nou tap laport, nou ti tap laport, mon mazinen kot SNYC. SNYC ti asiste nou en fwa, me selman i pa ideal pour fer en ta marmay vin laba dan en lofis. Konmdir koze, kot i annan lespas, nou sey rode nou. What about bann biro distrik, kot i annan bann sant kominoter plito, kot i annan bann hall available? Wi, lontan ti fasil, me konmela pa fasil avek COVID. Konpran? Akoz ou, be parey mon dir, en lot keksoz ki ou pou fer la, marmay bezwen vin an group ankor. Konpran? Prezan, sa menm ki nou bezwen redesign tou, pour fer bann pti progranm kot ou pa war ta dimoun vin ansanm. Alor, nou pe dir koumsa, nou pe target pour, OK, entrodwir workshop stand-up comedy. Stand-up comedy, nou kapab pran kat dimoun, akoz ler ou monte, ou mont ou tousel devan. I pli fasil pour nou. Bann keksoz koumsa ki nou pou ganny difikilte avek. Menm i annan bann lekol ki nou pe fer bann progranm outreach avek, zot pe espere menm osi, zot pe esey dir, be non, la bann ECE activities, tenir en kou, nou pa kapab dan bann lekol, akoz parey ou konnen marmay i kontan groupe. E i mank en kantite, plis ki en an la, zot lo en poz, marmay pe asize, zot kekfwa zot pe zwenn zot group teat, me selman i annan en mank la, e laprantisaz napa. Napa la. Selman la, nou pe rethink, akoz nou pa kapab asize koumsa, akoz i agasan, pour mwan i agasan. Mon kontan zis fer mon resers, prepar mon mind wise. Me selman la nou konmans dir, OK, bann nou pa kapab asize koumsa la, en. Nou pe mazin. Bon, zot group zot ansanm, en? Wi, nou group ansanm, nou koze lo WhatsApp, selman la mon pe koz lo marmay lekol prezan la. Bann marmay lekol ki dan drama club avek nou, nou konmans dir, be OK, nou bezwen konmans fer bann zafer online prezan. Si fodre nou ava al online, asize laba, bann paran manke pour ouver lasanm pour war zot piti pe fer bann zes. So, i normal sa. Wi, i normal la, konpran, akoz wi, nou pou al fer online prezan la. Mon krwar nou bezwen bouze, bouze, fer online. Wi, wi. Akoz nou pa kapab les sa madanm persiste ek nou koumsa, konpran? Ou konpran dir sa madanm, en? Anyway, Clyde, Kurt, mon byen kontan ki ou'n fer en pti gin letan, parey nou dir, napa bokou pour koze akoz napa nanryen ki pour ganny obzerve, napa aktivite ki pour fer. Zis sa lazournen i pase koumsa. I sagrinan. Letan ou pe gete, zis pour ale kot, mon pa konnen lannen prosenn, le 27 Mars lannen prosenn, si sa msye madanm in ale, nou a gete ki mannyer keksoz pou ete. Mon pa konnen si zot pou'n fini settle zot case, ouswa zot pou kontinyen. Annan case pour settle tou? Be zot ankor pe settle, depi lannen pase pe settle. Depi 2019. Man, azouzou. Pa sa i ye, en? Pa sa i ye ditou. Sa fer i ankouvre. Kurt, mersi pour fer letan la bomaten, pour vin zis donn en pti detay, vi ki lannen pase pa ti ganny fer nanryen. Sa lannen osi in parey. So, mon mersi toudmenm, mon share, mon partaz mon sagrinasyon avek ou, akoz i domaz. Me selman nou bezwen fer parey sa msye, sa madanm COVID i anvi fer li. Mersi, Carol. Mersi ou osi, Clyde. Pas en bon lazournen ozordi. E bon kouraz, stay safe. Bonn sans. Ou osi parey. Mersi. Vwala, Sesel, nou ti pe koz avek Kurt Lagrenade.